2020 online taal kursus Nederlands Hollandca dil kursumuza hoş geldiniz. Day 3 Grand Final presentatie. Letters M tot M met O. 3. bölüm M ve O harfleri. Hollandca Türkçe sözleri ve deyimlerini öğreniyoruz. We leren spreken worden gezegd is in het Nederlands en Turks. Herhaal deze spreekwoorden en gezegdes minimaal 2 keer hardop en duidelijk. Succes! Wie het eerst komt, het eerst maalt. Ik ken een çorba içer. Maart roert zijn staart. Maart kapıdan baktırır. Kazma kürek yaktırır. De maat is vol. Sabrım taştı. Ik neem geen halve maatregelen. İşimi sağlam tutuyorum. Önlemlerim tam. Dat kun je niet maken. Olmaz, öyle yapılmaz ki. Je hebt hier niets te maken. Bu iş seni kesinlikle ilgilendirmez. Je hebt mij in de maling genomen. Benimle dalga geçtin. Kandırdın beni. Uiteindelijk valt hij door de mand. En sonunda maskesi düştü. En sonunda her şeyi itiraf etti. Dat is geen manier van doen. Bu yakışmayan, kaba bir davranış. Niets te maren. Aması maması yok. İtiraz istemem. Je hebt veel in je mars. Çok yeteneklisin. Hij meet met twee maten. Çifte standart uyguluyor. Adamına göre davranıyor. Je hebt wel mazzel. Çok şanslısın. Zonder meer. Kesinlikle şüphesiz. Het woord menens şimdi ciddileşiyor. Een mens is nooit te oud om te leren. En zij moet onder het mes. Ameliyat zor olmak zorunda. Ameliyat olmak zorunda. Op zijn minst zou je mij bellen. En als een ben arayacaktın. Je mag de moed niet opgeven. Ümidini yitirmemelisin. Bedankt voor je moeite. Çalışmalarınız için teşekkürler. Esma heeft moeite met Duits. Esma Almanca öğrenirken zorlanıyor. Zij stond met open mond te kijken. Ağzı açık kaldı, çok şaşırdı. You named the woorden out my mond. Lafı ağzımdan aldın. Hou je mond. Kapat çeneni. Wie mooi wil zijn, moet pijn lijden. Güzel şeyler zahmet ister. De morgen weet niet wat de avond brengt. Sabah ola, hayır ola. Mosterd na de maaltijd. Bu saatten sonra al hayrını gör. Dat kan ik niet zomaar uit mijn mouw schudden. Öylesine yapabileceğim bir şey değil ki. Hij maakt van een mug een olifant. Reyi deve yapıyor. De muren hebben oren. Yerin kulağı vardır. Cem staat met de rug tegen de muur. Cem köşeye sıkıştı, kıpırdayamıyor. İmand blij maken met een dode mus. Birini boşa sevindirmek. We moeten de handen uit de mouwen steken. Kolları sıvamalıyız, işe ciddi sarılmalıyız. Dat schud je makkelijk uit je mouw. Bunu kolayca yapıyorsun. Morgen is er weer een dag. Yarın yepyeni bir gün. Door het oog van de naald kruipen. Paçayı zor kurtarmak. Demet werkt zich uit de naald. Demet arı gibi çalışıyor. Het is zoeken naar een naald in een hooiberg. Samanın içinde iğne aramak gibi. Van naald tot draad weten. Girdi çıktısını bilmek. De naam spreekt voor zich. Ad üstünde. Het beestje moet een naam hebben. Bu işin bir adını koyalım. Een verschil van dag en nacht. Arasında dağlar kadar fark var. Zo lelijk als de nacht. Çok çirkin, çok dipsiz. Ik heb slaaploze nachten gehad van dat examen. Sınavlardan dolayı uykusuz gecelerim oldu. Ali krijgt elke nacht een nachtmerrie. Ali her gece kabus görüyor. Hij heeft geen nagel om zijn gat te krabben. Aç sefil birisi. Yiyecek ekmeği yok. Dat is één pot nat. Al birini vur ötekine. Dat is zeker natte vingerwerk. Bu
üstün körü bir iş. Daar voel ik wel nattigheid hoor. Orada bir bit yeniği var ama. De natuur is sterker dan de leer. Can çıkar, huy çıkmaz. We zitten vaak in het nauw. Çoğunlukla başımız belada. Nee, heb je. En ja, kun je krijgen. İstemek de dilaşılmaz ki. Doorgaan tot je erbij neervalt. Kanının son damlasına kadar direnmek. Hij zit tot aan zijn nek in de schulden. Gırtlağına kadar borca girmek. Hij kletst uit zijn nek. Saçma sapan konuşuyor. De moeite nemen. Zahmet etmek. Emek vermek. Ik neem de schuld op mij. Borcu üstleniyorum. Hatayı kabul ediyorum. Achter het netvissen. Avucunu yalamak. Eli boş dönmek. Dat kan ik niet aan zijn neus zien. Dus görünüşünden anlayamam ki. We moeten de neuzen tellen. Hazır bulunanları sayalım. Kaç kişiyiz? 1, 2, 3. Ik moet een frisse neus halen. Dışarı çıkıp temiz hava almalıyım. Hij valt met zijn neus in de boter. Dört ayağının üstüne düştü. Çok şanslı. Zij steekt haar neus overal in. Burnunu her şeye sokuyor. Voor niets gaat de zon op. Parasız hiçbir iş olmaz. Geen nieuws is goed nieuws. Hiç haber almaması kötü haber almaktan iyidir. We branden van nieuwsgierigheid. Meraktan çatlıyoruz. Als de nood het hoogst is, is de redding nabij. İnsanın başı daralmayınca Hızır ulaşmaz. In nood leert men zijn vrienden kennen. Dost kara günde belli olur. Van nood een deugd maken. Zor durumdan erdem çıkarmak. Aan de noodrem trekken. Acil önlem almak. Semra vertrok met de noorderzon. Semra başına alıp, çekip gitti. In een notendop. Özet olarak 0,0. 0, 11 var 0. Iemand op zijn nummer zetten. Birine haddini bildirmek. Hij maakt een noodsprong. Son ecel hamlesini yapıyor. Nood breekt wet. Açlık fırın yaktırır. İhtiyaç kanun tanımaz. Oefening baart kunst. Deneyerek beceri öğrenilir. Ik kan geen hand voor ogen zien. Het is echt donker. Karanlıkta burnumun ucunu göremiyorum. Çok karanlık. Zij heeft mijn ogen geopend. Gözlerimi açtı. Ik wil graag onder vier ogen met haar spreken. Onunla baş başa konuşmayı tercih ediyorum. Kijk recht in mijn ogen en vertel de waarheid. Gözlerimin içine bak ve bana doğruyu söyle. Soms moet je met andere ogen kijken. Bazen başka bir gözle bakman gerekir. Hij kijkt zijn ogen uit. Er is zoveel te zien. Bakmaya doyamıyor. Görülecek o kadar çok şey var ki. Olie op het vuur gooien. Yangına körükle gitmek. We gaan een ommetje maken. Kısa bir yürüyüş, gezinti yapacağız. Dilek is een ommezien terug. Dilek bir iki saniye içinde geri dönecek. Hij valt om van de honger. Açlıktan ayakta duracak hali yok. Hij valt om van de honger. Onbekend maakt onbemind. İnsan bilmediğini sevmez ki. Die het onderste uit de kan wil hebben, krijgt het lid op de neus. Fazla açgözlülük zarar getirir. Ik ben hier helemaal ondersteboven van. Bunun tamamıyla etkisi altındayım. Alt üst oldum. Hij komt hier niet onderuit. Hij moet het doen. Bu işten kurtulamıyor. Mutlaka yapması gerek. Een ongeluk zit in een klein hoekje. Kaza geliyorum demez. Ongelukkig in het spel, gelukkig in de liefde. Kumarda kaybeden, aşkta kazanır.
Onkruid vergaat niet. Ajo patlıcanı kral çalmaz. Als een tolk moet je altijd beschikbaar zijn, te pas en te onpas. Çevirmen olarak her zaman göreve hazır olmalısın. Bij het ongeluk was hij ongedeerd. Hij is door het oog van de naald gekropen. Kazadan bir zarar görmedi. Paçayı zor kurtardı. Ahmet heeft een oogje op haar. Ahmet'in onda gözü var. Het oog wil ook wat. Dış görünüş de önemli. Oog om oog, tand om tand. Göze göz, dişe diş. Uit het oog, uit het hart. Gözden uzak, gönülden uzak. Gözden uzak olan, gönülden uzak olur. Mijn dochter is mijn oogappeltje. Kızım gözümün bebeğidir, oogappeltje. De ouders zijn weg, maar de buren houden een oogje in het zeil. Ebeveynler gitti ama komşular göz kulak oluyor. Men oogst wat men gezaaid heeft. Ne ekersen onu biçersin. Zij is één en al oor. Can kulağıyla dinliyor. Het gaat het ene oor in en het andere oor uit. Bir kulağından girer, diğer kulağından çıkar. İmand ön oor aannayın. Birini aldatmak, tufaya getirmek. Dat moet je goed in je oor knopen. Bunu kulağına küpe etmelisin. Dat moet je goed in je oor knopen. Hij lacht van oor tot oor. Ağzı kulaklarına varıncaya kadar gülüyor. Oost-West, thuis-best. Bülbülü altın kafese koymuşlar, illaki vatan demiş. Ari is Oost-Indisch doof. Ari duymazlıktan geliyor. Er zit niets anders op. Je moet doorgaan. Başka çaresi yok. Devam etmelisin. Opgeruimd staat netjes. Hij is weg. Dünya varmış. Oh be. İyi ki gitti. O yok artık. Yılmaz is opgescheept met haar. Bayan Yılmaz'ın başına kaldı. Aan de orde stellen. Gündeme getirmek. Aan de orde van de dag zijn. Sürekli gündem maddesi olmak. Hij is nog nat achter de oren. Kulağının tozu daha alınmamış. Hij is nog nat achter de oren. Sarah klets ons de oren van het hoofd. Sarah kafamızı şişiriyor, çok konuşuyor. Ik sta met mijn oren te klapperen. Kulaklarıma inanamıyorum, şaşkınım. De ouderdom komt met de gebreken. İnsanın yaşlandıkça sağlığı bozulur. Zij kwam compleet overstuur thuis. Kafayı yemiş gibi eve geldi. Je moet het maar over je heen laten komen. Bir durumun karşı koymadan ve direnmeden kabullen. Dit gesprek blijft onder ons. Bu konuşma aramızda kalsın. Evet arkadaşlar, 3. bölümün sonuna gelmiş oluyoruz. Bugünkü bölümde M harfiyle başlayıp O harfiyle biten çokça kullanılan Hollandaca ve Türkçe atasözlerini ve deyimlerini öğrenmiş bulunuyoruz. Dersimize katıldığınız için teşekkürler. Sorularınız ve görüşlerinizi YouTube ve Facebook sayfamızda paylaşınız. İnanmak başarmanın yarısıdır. Saygı ve sevgilerimle Mehmet Hocam.